Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au tumu meh ngenatai ke cerita ngagai kita pagi tu. Angka legi nadai peluang laban aku bisi pengawa sehari tu nyadi nyau ngenatai ke cerita tumu tu. Nyadi peninga ngambi kena entu mayuh muai peluang kitai au penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 14. Nyadi nyuna berasai kitai nyudah masuk kedua minggu cherita kasau tu. Nyadi tusun ke 13 Deleka ka aku nangka bala sida kasau udah diserang munsuh keterubah lebuh maya sida ke baru mindah diri ngagai dunya ke baru menua ke baru temu sida iya menua nya chukup manah sida iya. Duji dalah ke munsuh tang nasib amat manah nasib sida datai ditu taja pan munsuh nya nyerang sida iya sida nadai bebadi tang munsuh ke mayuh. Mayuh enda rebah laban sida iya dia kenu ko nyadi beduduk ari munsuh ke enda tan laban sida kasau tu nasib ke bisi kasau meh nya. Sida iya lalu bejanji laban sida kasau. Sigi ukai ka mansang bebunuh ka ngayau nya kia laban ka ngiga menua ke baru. Nya sida tu enda entu bangat kasau enda bungai. Enti sema kasau tu tulung orang panggau da pelaba ke sida nya sigi tembu laban kasau tu enda ngembuan ati ke bangat nyau kelalu mangah ga iya. Tang enti dute orang baka nya iya sigi enggai. Nyadi kenu ko cherita kasau lalu ngemai sida bebaik anang berebut ke menua laban menua nya endang sigi agi besai nadai orang bukai enggau sida berebut pia ko. Laban kebuah baka nya orang ke bumai menua nya bumai setaun agi ulih ketau dua tiga taun. Reti nya enda entu tusah ngiga makai tau nibuh mindah kin kitu bumai dia aja chukup nempa nya menua nya sigi enda ruak. Pia deka runding kasau. Nya alai kasau tu ukai ka ngerebut ukai ka ngalah ke menua sama bai diau dia. Nya. Nyadi jaku sida dia amat au kenu ko tang pemulai rekan enggau engkuning enggau bala iya ari nya tadi. Sida nya ke majak berunding bekeni ko kitai ulih ngalah ke orang nya. Laban enti enda dibunuh kitai enda diserang enda dikayau enda dipupuk. Sida iya sigi majak kitai nemu iban tu. Enda iya ka dia aja dek meda enti iya manah meruan ukai enda patut nadai menua lama menua asal sida nama kebuah ka ngiga kitu. Baka nya pengawa sida nyila leka nyelekai kitu iya. Pia deh ko rekan enggau engkuning. Nyadi nyu bendar seduai nya berunding ke bekeni ka muru sida kasau nya ari menua nya. Kenu ko cherita nya datai da rumah laban sida serumah endang sigi amat mayuh iya sida iya pan berunding enggau bala ke agi tinggal din. Agi bisi iya tinggal din. Au laban tu ngabas orang ke kia aja nya kebuah nya enda mayuh. Mayuh ga nya tang sida endang sigi agi bisi diau din. Nyadi kepuas sida berunding nadai runding bukai. Pia deh ko. Diatu awak ke dulu. Kitai ngambi ke sida enda nemu diri ila. Enti kitai berumban utai baru udah charut beketo. Tentu sida iya ngering besedia belama bejaga ngipa orang ke bisi datai. Tang awak ke meh setaun dua tu. Kapa enda. Enda nya mih enu sida bumai agi setaun dua tu. Enda patut enu sida nya makai. Pia deh ko. Nya. Nyadi kenu ko cherita amat enda ibuh. Nyadi leka kitai sida tu. Diatu kitai nyu ngenang sida kasau ke diau ba menua baru nya amat nyamai amat ngulih ke utai bejalai kin kitu nyamai. Nemu kitai bala kinu bala nembiak orang ke laki laban nadai. Temu nadai utai bukai ngachau nya udah betaun. Nadai munsuh meh menua nya. Betul meh aum enggau bala bala sida rekan sida Engkuning suba. Pia deh. Enda ka bekachau pangan diri. Nyadi laban ketegal pengerindu dia meh sida tu tadi iya ke indu-indu lalu berani nguji mansai dua tiga iku sida iya. Ukai ketegal nadai ikan nadai lauk nya. Ba pendai nya aja ti ngiga ti kenempa bisi meh. Nya laban pengerindu sida iya. Lama udah diau menua nya engka nya rindu ngauh ngaus ke pemansai. Sida iya lalu bejalai ke ulu rumah sida iya. Kili endang sigi amat enda sida iya. Enda jauh sida tu bejalai kenu ku cherita. Mayuh ga ulih sida iya. Nyadi enda meh sida ngiga sebelah pendai laban ke nyu rindu ke ulu enta deh. Pulai sida iya utai ke bulih. Nyadi hari siti baka nya ga. Laban nya meh rindu ngaus ke enti nitih ke ulih galau empa ulih dek sehari nya deh galau ke empa hari siti engka enggai enda makai ke baru. Ari nya kenu ko sida nyu ngereja pengawa ke baka nya nyu ukai siku dua sida ke ka ngereja utai baka nya. Nyu ke engka sida serumah dia nyu baka ke gian deh nyu baka ke udah teleba. Enti enda ngemai pemansai nurun kai enda nyamai pia deh ko nya. Ukai ukai nurun ke mandi ke aja nya. Lalu ka kulu rumah sida kili sida sigi amat enda ngachau. Udah janji enggau orang dili. Nyadi sida enda ngelaban janji sida nya kenu ko. Nyadi nyau udah lama sida ke ngereja utai ke baka nya kenu ko cherita. Laban kuning enggau rekan endang sigi agi bisi ngembuan dendam. Lebih agi iya ingat ke bala sida udah mati lebuh maya ke bepantap ba pendai sida ari ili pendai sida kasau nya suba. Dia meh kenu ko tedua tiga iko sida iya. Laban munyi ku iya suba enti dikayau sigi enda alih. Siku dua dengah kitai udah manah meh pia deh ko. Anang guai ngayau anang ngayau pia deh ko aum rekan enggau kuning. Nyadi seduai ne tadi. Bela bebai-bai ke bala siku dua nyadi rekan enda mayuh debai beji. Nyadi pia mengguning ngemai jeluyeng kenu ko. Tak bejalai sida ngelaung enda nengah pendai tauka jalai ke semak ba pendai sida kasau de. Tak ngelaung ngah bukai jalai. Iya meh datai ari ulu rumah sida kasau nya laban sida kasau tu dulu sungai deh dia meh sida empat ne tadi tak nurun ke sungai. Nurun sida ke sungai peda tak bisi bekau pansai orang ke mansai ngaus ke pemansai rau nya tuang ke kerangan dep peda sida. Aaa tu bisi tu kitu peda ditu iya ke baru iya ke lama dep pelaba ke endang selalu kitu sida tu. Pia deh ko rekan bejaku ngan kuning nyadi tu peluang kitai. Pia deh ko seduai iya bejaku enggau bakih seduai empu meh ke belang mai siku-siku tadi. Sida empat aja tu. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu ngipa ba endur orang ke selalu nuang utai pemansai ke tunga tu dia deh. Nyadi nama deh sida ke ngipa dia. Nyadi sekali tu kenu ku cherita sida. Kasau serumah nya iya kena selalu ka nurun mansai ka ngemai pemansai. Maya sida ka ngemai pemansai ta nurun dia meh bejalai kulu mansai ngagai kulu sungai nya. Nya meh laban udah gian dua iko ga seduai iya kenu ko. Nyadi maya sida ke ngenatai diri ba endur seduai nya ke selalu mansai suba. Dia meh seduai alu ngaus ke pemansai gaga amat. Tak enda tau terengkah endar pemansai dedai ko. Tebaru deram ke bisi mundang melantak nya ikan kenu ko bala sida empelasi lebuh kira nya bisi nya bala sida udon sida belau. Nya. Kenu ko cherita ni buh kira iya seluai nya undang ke nya. Tekuyung minyak sada da enti ka makai ngumpul nya. Chukup nyamai tekuyung minyak. Nyadi kenu ko seduai nya tadi tubuh dua enda laban utai nya ke amat mayuh. Nadai berati ke utai ke nama-nama seduai nya kenu ko laban ke rindu amat ngaus ke pemansai. Tak benung seduai nya ke tungging-tungging mansai kenu ko. Dia meh sida empat tu tadi ne tak enda bepadang kechet benung seduai nya ke tungging-tungging mansai tadi. Terendam seduai sida empat iya kai dua iko nya. Terendam. Enggai nyadi mayuh iya rendam kai. Rendam kai nyu lama lama nyu nadai seput. Mati meh nya kenu ko. Mati dua iko nya tadi tergiga ke sida iya pungo. Kira punggu ke bisi kayu ke semak nya lalu ditinggang sida enggau punggu dia meh sida empat tu tadi lalu ngerari kediri. Kenu ko nya nemu sida tu ngerari kediri tak terus niki ke pantai nadai nentu bebekau sida tu pandai ira tu ngaga ngaga bekau deh. Kenu ko cherita. Laban sida tu orang teleba bejalai ba kampung enti ngelalai ke bekau pandai. Orang tu nyadi nadai entu bekau enda. Nyadi pulai meh sida gaga sida tu pulai. Nya baka nya kitai enggau iya pia deh ku rekan. Dipupuk kitai beketu belama. Enti enda dipupuk baka tu sida iya gaga sida iya. Tu sida udah bisi kurang awak ke manah iya kurang indu tu awak ke nadai beranak sida iya. Sida nya ila nemu mati abis sida iya ti indu nadai beranak. Pia deh ko rekan ne bejako enggau bala iya nya tadi. Nyadi taun tu umbas nyadi taun bukai ga kitai ngereja sida bekenya baru. Pia deh ko rekan. Nyadi kenu ko cherita. Sida nya pulai tadi amat nadai bekau datai ba menua sida ba rumah sida empu sida lalu becherita madah ke enda lebu sida iya ke ngabas sida nyekin bisi bulih pia deh. Tang nasib sida tu enda mumpung pala enti pala nya dipumpung dipelaba ke angkap diah. Sida iya ngelalai ke nya laban enti dipumpung sigi gerinti munsuh. Nyadi leka kitai dulu sida empat tu ke udah mujur munuh indu empat dua iko ke mazai nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida kasau serumah. Nyadi kenu ku cherita bala sida kasau serumah nya tadi nganti. Bala sida ke pulai mansai dua iko laban enda kala ngelaun nya pulai mansai pia neh. Tu nyau laun ne nama pengawa nya. Nama tekat giga nya mansai ngelama nya pia neh. Da enti pulai enda pulai. Ngelama tu maya tu sigi udah mansau magang utai da rumah. Pia deh ko bala sida Galang kenu ko cherita au angka nya bini Galang enggau bini Sandah nya tadi iya ke mansai nya. Nyadi kenu ko meda nya te nadai datai te danti sepi nyu lemai hari enda ga pulai apu salah tu. Angka bisi utai ke enda manah nyadi ba seduai ke mansai tu. Pia deh ko. Galang enggau Sanah dia meh seduai iya sama begiga ke bini seduai ke mansai ke ulu sungai kenu. Nyadi enda jauh ari pendai sida nya nadai nya bangat jauh deh. Berapa iti pemintas aja ke sigi selalu endur sida nya ngaus ke pemansai. Dia meh seduai iya meda bini seduai iya nyau garing-garing. Uhh nyadi dep peda dep tinggang punggu umbah iya ga pemesai punggu nya ke ninggang. Apu pia deh ko Galang. Patut meh seduai tu tak nadai datai tak tinggang punggu neh. Nya menggai enda mansai nama mengiga mansai kitu ke nyauh nya pia ku seduai seduai lalu nyabak madah mai mai bangkai bini seduai nya pulai. Kenu ku cherita nyadi si seduai tu nadai berati ku ti nama laban ne nadai bekau pantap nadai bekau nama ne bekau derendam sida iya ari belakang ke nya aja tu benung tetunggang mansai tu nya sida kai ari belakang nyadi nadai bekau nya laban enda dega. Enti iya baka ke dichekak semua bisi bekau biru. Nya nadai laban rendam kai pun nya nemu sida tu ngerendam iya. Nyadi nama deh dua iko nya dipadah ke Galang enggau Sandah mati tinggang punggu. Iya ga enggai enda dua-dua mati pia deh. Nyadi kenu ko cherita punggu nya tadi amat umbas iya pemesai umbas katung seduai iya. Punggu ke ninggang bini seduai enti. Betul amat laban ke mansai begulai dia. Enda nemu meh. Amat laban punggok engka nyumah iya pemanjai nemu orang ke ngadu ke deh. Ngemai ni ke patut ninggang tubuh dua deh. Nyadi kenu ko detusi bai pulai ke rumah depadah ngagai bala sida serumah bini seduai mati tinggang punggok. Jai amat nasib. Nyadi endang baka selama kenu ko laban lama sida tu udah dia. Nya meh. Seduai tu enggai enda nurun mansai. Enggai enda ngiruh diri. Nya ba pendai nya aja ngaus ke utai bisi menya dia ke dempa. Pia deh ko nya tiap hari mansai. Dini enda. Enda sekali-sekali kitai jai mimpi. Enda deh padah ke nya. Nya nyu bulih penusah baka nya. Nya. Enti ke agi patah jari patah kaki aja nadai ngachau nya nyu ngenyau ke nyawa. Ba nama tuju ne enda sinu ngena nya. Pia deh ko. Iya ga nya terubah sida serumah mati pengudah pindah ngagai menua tu lalu dua. Nyadi kenu ku cherita sida tu empai bisi pendam ba dunya nya. Nyadi kenu ko udah nya disenggai dia meh sida tu tadi. Lalu berunding ka ngiga dini tanah ke patut ke pendam sida iya. Laban kebuah ngiga ngai ngai nyadi enda de de giga ke manah laban taja pe tanah dia mayuh manah pendam ngai nyadi sebarang ngai ke salah be enda betul penti enggau rumah. Laban orang kelia mayuh bepenti ku utai beketo. Nyadi kenu ku cherita pendam sida tu ngai ga meri ari ulu. Ari ulu rumah sida iya dengai. Laban nya sungai nya nadai ke nya nyengala ke banga besai. Enti tumbak ke ari ulu rumah enggai ke terusur nya legi sida nyu mandi ai pendam semua. Ambih ke nya dikira nya. Dia meh kenu ko sida iya lalu ngatur pendam nya ari ili rumah sida. Bisi emperan siti manah. Dia anu sida iya numak ke bangkai dua iko nya endang baka ngelama tu gaga ke sida iya langkau deh entak ke sengayuh deh tanam ke pinang ba pala dua iko nya kenu ko seduai ke mati seretai ne tadi nya. Nyadi udah deh ketas ulit semua nadai orang bukai sida tu aja. Iya ke bisi. Enggau enggau nguan enggau nyengai baka nya enggau ngulit dia baka nya nadai orang bukai enggau sida laban sida tu enda sigi orang ke baru magang pindah kia engka sida iya aja nadai mayuh orang uhh. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida tu nadai nyadang nya bisi mati laban utai bukai laban nya dipeda seduai laki empu mati tinggang pungu. Ari nya nadai meh nyangka utai ke jai utai ke nama-nama ke bisi nyadi dia ya. Nyadi udah sembu dek kertas ulit semua kenu ku cherita sida iya enda ngereja utai ke baka ke ngelama tu. Nyadi pia mega maya sida tu ke Bumai enda meleka ari endur sida ke ngelama tu agi dia baru amat laban enggai nebang kayu kampung kin. Laban kayu kampung dia ukai te semina kayu aja mayuh buah menya dia macam buah kampung kitai nemu buah isu bisi buah nyekak buah sibau semua bisi magang sida buah engkelanyi nya ba kampung diau dia buah petai kenu ko nadai ibuh nanam utai ke baka nya. Laban kampung tu endang penuh enggau buah. Ari nya sida enggai berumpang kampung ke bukai agi laban sagi agi ka eno nyadi eno bumai utai tanah ba endur sida keterubah nya sigi agi dia meh sida enggai ngeruak kampung. Amat betul ga sida tu tadi. Nyadi kenu ko cherita mayuh utai ke nangi kebuah enggai berumpang utai penya. Enti nya majak tebang-tebang nekin jelu pen nyau merari-serari ne pia eh. Aa nya kebuah sida tu tadi endang sigi baum ngelimat kampung ba menua nya agi ke sida iya endang dep padah ke enda tau kili. Sida tu endang amat ingat ke janji diri empu. Nyadi nyau lama kelama kenu ko cherita sida ke diau dia nyau nyamai nadai tingat ke dua iko ke udah mati tinggang pungu nya. Dia meh kenu ko bala sida serumah nya dia endang baka ke ngelama tu ga. Enggai enda ka nyuluh malam. Laban maya sida ke bejalai maya sida ke bumai tadi. Tak meda kerawang pama. Endang chukup mayuh rindu ga ngereja utai nya. Malam sida ka nyuluh. Nyadi nemu kita nama ti kena sida nyuluh kelia? Ukai baka kitai ke diatu. Sida ke nyuluh nya. Tang ngena enda nemu, nemu nya utai digaga sida iya ngena nama nya getah kini. Kena nenggau utai. Nya utai ke dibai orang kelia kena nyuluh. Tang laban maya nya pama enda sigi amat mayuh ukai semina pama aja. Kenu ku cherita tak nurun meh seduai iya tak enda berasai. Empai entu bangat jauh ari pendai. Peda nyudah mayuh ulih. Tu tubuh dua dua iko tu. Nyadi pulai bisi enda dibagi ukai tak dibagi seduai aja laban sida tu suba endang ngembuan ati ke manah enggau pangan diri bela seati sida serumah tu. Empa dibagi sida serumah utai ke ulih. Enda jauh nya tadi. Enda jauh ari pendai. Kenu ko cherita. Nyadi ari siti bekenya ka empai jauh ari pendai utai nyudah bisi. Ti majak bekenya enda entu tan ka pama dia neh. Tang laban nya meh seduai tu empai jauh agi dia. Nyadi leka kitai ga sida tu tadi iya ke ka ne majak nyuluh. Tu nyau udah lama, diatu kitai nyau ngenang bala sida rekan enggau engkuning tadi. Nyadi kenu ku cherita sida rekan sida engkuning tu laban utai nya nyau udah lama tentu orang nya enda ingat pia ne ko. Nyadi kitai bejalai ngagai endur kitai meda orang ke mansai endur mansai suba. Enti nya bisi bekau orang. Tau dipa kitai ni pengelama enda ibuh mayuh pen dua tiga iku ulih kitai pama meh. Pia deh ko sida tu tadi keran ka ngiga orang ke ba rumah nya mupuk iya. Kenu ko cherita nyadi nama deh tak bejalai meh sida sida tu tadi sekali tu mayuh sida iya bisi enam iko laban rekan tu ngemai beji enggau sukun pia mega engkuning udah bejanji ngemai jeluyang enggau sigai kenu ko cherita nyadi sida tu enam laban sida tu ngira diri Enda nemu pengelama ke diau di kampung. Ni pengelama orang ke bisi datai endur sida bisi bulih baru sida mulai kediri. Pia deh ko. Nyo nama deh sida iya lalu mupuk bejalai ngabas ngagai endur suba. Nyadi kenu ko cherita. Amat betul enda datai ba endur sida seduai nama tu sida empat iya ke munuh. Orang indu ke mansai suba. Dia sida bisi meda bekau kaki orang bejalai tak ngulu sungai nya. Tang sida enda nemu ni nama pengawa orang nya. Kenu ko laban kebuah ke enda nemu nama pengawa orang nya. Laban bekau nya ukai bekau mansai deh. Nyadi meda baka nya tak ipak aja enda nemu ni maya orang nya datai pia deh. Nyadi maya nya sida enam nya bipa ke orang dia. Tang nanti datai nadai datai. Anti datai nadai datai. Sehari hari nya nganti deh. Nya angka tu ukai orang bejalai siang tu. Angka tu bekau orang bejalai malam da siang hari tu udah berapa hari kitai nganti pan nadai datai. Pia deh ko rekan tang anang leju kitai ipa sampai kitai bulih ngambi sida nemu diri ila. Enda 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 mujur diau ba menua tu majak mati nemu sida bisi antu ngachau. Pia deh ko rekan tadi nya amat sida iya lalu ngipa dia. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai sida tu ngipa. Diatu kitai nyu ngenang bala sida kasau serumah iya ke selalu nyuluh suba. Laban ngingat kediri maya seduai ke ngiga pama suba kenu ko cherita tak empai jauh udah bulih pama. Nyadi sekali tu seduai iya kira ka bejalai kulu agi. Pia deh ko. Nyadi mupuk siang hari pulai malam legi ari ulu pulai kili ngambi kena berat dema. Pia deh ko nya ngira empu bulih deh. Kenu ko cherita bala sida rumah ansam tu sekali tu. Ukai rumah ansam rumah kasau laban tu begulai ne rumah ansam rumah kasau tu nyu begulai iya ke pindah kia sida tu begulai. Nyadi kenu ko nurun dua iko nya. Bejalai. Agi tumu seduai ke nurun bejalai. Nyadi betul ne tak baru ngelimpas endur dua indu dua iko ke mati bini bini Galang enggau bini Sandah ke mati suba Tani enggau Jering kenu ko. Nyau nya nama dua iko ke mati. Baru ngelimpas endur nya. Dia meh seduai ngasai ke utai tesemetak ba ba betih. Uhh Malik seduai betul enda sida tu tadi ngagai betih ke semetak tadi enda nemu nama teka ngentak ngemalat nya. Seduai tubuh dua ga. Peda seduai tak laja. Lekat ba betih. Apu mati tu munsuh tu pia deh ko. Seduai mayung madah empu mati tang sapa ke bisi ninga uhh jaku seduai ke madah empu mati baka nya. Nadai entu lama seduai ka mulai kediri ka belanda tang makin laju agi deh belanda makin enda tan agi seduai parlu rebah. Kenu ko cherita rebah seduai nya tadi nyadi sida iya ke. Nyumpit nya tadi laban ke endang sigi diselinting ke ba betih. Kenu ko tang mansang ngagai seduai dia. Nyadi dami sida iya laja nya tadi tedachuk ke baru begemal baka pantuk ular iya. Siti ari baruh dua iti ari atas bekau laja nya gaga sida iya. Haa. Nyadi udah nya sida rari ga mulai kediri. Nyadi baka nya ga bekau nya tadi enda entu temu bekau sida tu laban nya siang hari pandai pandai sida tu rari kediri. Sida lalu mulai kediri. Nyadi semak nya sigi nadai sida ngaga ke bekau. Kenu ko cherita tak iya nya udah datai ngelebus ari endur pemeda orang lapa kebuah nadai bekau. Sida ke ngerarika diri utai rari berumban nya. Nyadi pia mega pala dua iko tu enda depumpung sida iya. Kenu ko cherita nya laban kebuah enda depumpung enggai ketemu orang. Nyadi laban dua iko tu endang sigi bejalai malam orang nadai penganti sigi nganti bala sida sebilik nganti nya ke pulai. Penatai sida iya laban enda sigi ngiga pama jalai malam. Tang lama tu tumu ga datai enda entu bangat jauh malam. Tu nyau jauh malam empai ga dua iku tu datai. Nyaa da enti sida iya enda ga datai sida sebilik iya nganti orang bukai nadai meh. Nyadi nyau tawas hari enda ga datai dia meh sida sebilik tadi lalu madah ngagai sida serumah dua iku ke ngiga pama tu lalu enda datai. Selama tu, empai tengah malam udah pulai seduai. Tu, nyau sampai pagi tu, nadai ga datai. Pia deh ko sida iya sebana. Ndai lapa baka nya deh. Nama kini ngiga pama. Ni ngagai endur seduai ngelama tu enda nemu nama engka nya bulih jelu bulih babi kini. Mal ga kitai enda nemu pengawa orang. Dua iko tu sigi orang ke selalu enda begiga ke pama. Tenda puas makai pama. Pia deh ko. Sida iya bejaku. Nyadi kenu ku cherita meda nya nadai datai. Lanti aja enda sida ngiga laban hari tu nyudah tawas dep pelaba ke angka dua iko tu bulih babi. Engka enda lah bai engka nya besai. Pia deh ko. Nyadi sida tu nganti dua iko tu ke mulai kediri. Jam kitai pan madah chukup nya nganti ditu. Nyadi peninga au. Cherita Kasau ba tusun ke 14 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 15 dinga kitai baru pegila. Nyadi minta bala ke bedau subscribe au betulung bepadah au ngambi nyadi ke peransang aku becherita kita. Enti kita ka nemu temu orang enda dua iko tu mati laban munsuh. Aaa udah tu ila nyadi ba tusun ka datai kitai ninga au nyadi bepadah meh kitai begempuru begelumu betugung ba ruai ku ditu ngambi ke sama ninga ke cherita utai ke nyadi orang ke pindah ngagai menua baru mayuh enda cabaran iya enda pia ku kita au nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih ngagai bala ke udah bisi ditu arap kita mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua terima kasih peninga.